Oke, sanak-sanak, kembali lagi bersama saya Bang Pai. Jangan lupa subscribe dan komen, like tu sanak. Ya. Ya. Mangemis. Eh, untuang-untuang ading dipecat den. Eh, baa kok dipecat den, ya? Ya Allah, mudahkanlah sagalo urusan awak di dunia ko, ya Allah. Lapangkanlah, bukakanlah hati Mak Itam tu, ya Allah. Supayo awak ndak jadi kanai pecat, ya Allah. Ndak berilah hamba-Mu jalan yang terbaik untuk kehidupan hamba-Mu ni, ya Allah. Untuang-untuang Mak Itam bisuak barubah pikiran. Amin, ya amin, ya Allah, amin. Amin, ya Allah. Manga ayah den tu? Ah, bagah je ni. Lah lamo ndak bagah. Balasuah galuik jo gaek kan surang. Payah. Setek pegang, setek pegang. Bagah bibia ni. Makan apo tadi? Makan ayam. Makan ayam tadi. Jo batu ni salah ni baik. Aia, ya. Yah! Wang, lelok lah wang anak durako baang ko. Asa baang ko, baang sang kajuik mano tu. Yo ayah, ah. Apo kecek ang? Lontong, lontong. Ulang dak? Wah, anak kambiang. Tambah lah anak den tu nyo. Bako malang nan dapek den ko. Iko ino karma dari aden yo manyasar ni duit se. Alah katurunan den yo ngadon tu mode tu, eh. Ayo. Kama lah yo, eh. Ayo tekong salto, eh. Embe, embe. deh. Tigo. Duo. Satu. Yo, nak turun aku, baca. Ah, lampu merah taruih lah. Tadi bodoh balai kota. Pariaman ah. Iyo, kama lah paja teh? Iyo, salah ni anak durako paja teh. Balai kota manga urang dalam ni? Ado urang dalam. Alhamdulillah. Alun-alun ado yang tiang. Durako. Mati, mati. No, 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 no. Waang karajo jo, Lek. Sia manyuruah ang karajo? Awak ndak bini wak. Baa caro yang balanjo? Ndak jaleh, den. Yang jaleh, waang di siko bengke den taniayo. Aden ndak nio den punyo anggota model ang. Jaleh dak? Mano? Ndak ado mano-mano, bengke den taniayo. Waang rajin-rajin ko apo nan karajo namo ko? Jaleh. Kini ko pai lah. Lah. Pai ang kini ko yo. Eh, Tia, Mak. Baa Tia ko, jauah nan manuang Tia. Awak kanai pecat, Pak Kades. Kanai pecat? Iyo. Ayo, nah tu dah. Eh, bawa duduak siko. Kayak tu ndambo. Tu lah. Mari duduak di kandang, Bang. Ah, jadi gini, Ti, ya. Ah, caritolah masalah Uti, ya, ka ambo. Bia bisa lo ambo mancarian solusi, ya. Awak kanai pecat, Bang. Kanai pecat baa je tu, eh? Awak pecat dek bos awak mikir. Ah, tu? Patang tu awak malarian onda urang, yo galon. Ah, jadi baa sampai malarian onda urang? Patang tu awak galau, Pak. Pitih ndak ado, tu suntuak lah iyo ka Piaman, dek tabuik. Ah, labiah awak 2 minggu di tabuik tu, ndak pulang, awak tu pulang, awak pecat dek bos. Jadi itu carito, eh? Iyo. Ah, itu no. Solusi model ko je lah. Ado kawan ambo dari rantau. Ah, kawan ambo sapatiduan jo kawan ambo ko. Jadi, mana tahu ado solusi dek kawan ambo ko. Karyonyo kebetulan membutuhkan karyawannyo lo. Marantau, Pak? Kemungkinan iyo. Marantau, Pak, eh? Ah, nah, yo, tunggu lo. Ambo telepon kawan ambo ko lo. Ado, Pak? Ah, tu no, apo yang mato Uti lo? Alhamdulillah. Sia lo manelpon? Yang kades, ado kan? Dia masuk tapi keluar lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Ang. Ah, di ma, kawan? Iyo, ambo sadang di kampuang ini. Oh, di kampuang kawan kini. Ado adiak-adiak ambo di kampuang. Ah, inyo butuh karajo nyo, kawan, ah. Oh, ado dunsanak Aji karajo? Ayolah, basi batua bana inyo karajo tu. Tu kalau di rantau ko, pagi tu yo harus rajin-rajin lah dulu. Iyo, iyo, iyo. Aku nak mode itu lah. Di, basobok je alunyo. Soalnyo kalau nak telepon kan nak nampak lu urang nan pasti karajo tu doa tu ko. Jadi kawan tadi tu. Tadi basobok sajo kito. Ayo, basobok je ko di kadai si Wadi Bengkel tu. Ah, bawa sakali nan nyo karajo tu. Biar bisa dijalan tu kayak apo kan. Ah, kecek sanang iduik di rantau tu neh. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, jadi dah. Yalah. Yalah, assalamualaikum. Ayo, yo, waalaikumsalam. Ah, itu nyo tibo dah. Eh, kawan, alah, ilah. Lah lamo dah ado sobok. Awas sehat, kawan. Ayo, Pak, ayo, Pak Kades, ayo, eh. Alah, lah. Ah, kau siapa? Iko, iko ti ko. Ah, ya. Ambo, ambo. Ah, ya, ya. Lah, duduak. Ah, mana sekolah? Ah, sekolah nak? Ah, sekolah. Kawan yo bana, eh. Lah tibo di kampuang, ndak ado magiah kaba ka ambo. Alah jauah bana awak kini, baitu. Ndak takana maso-maso dulu lai. Bukan ndak takana, yo. Sinyal payah di kampuang, ari paujan. Ambo lah 2 ari di rumah. Ari paujan sinyal dapek. Rumah takuang mah mintuo ambo tu ndak. Oh. Ah, tu kok paneh ambo dapek kalua tu. Lah, indak alasan, kawan. Kawan kaji lamo tu, kawan awak, sia kawan lah tahu, jadi dulu lah tahu. Ajak model tu, Pak. Ah, indak tu masih lagi bujang. Lah tambah gagah je kawan. Sejak di rantau tambah gagah lah, lah jadi bos. Gagah lah Pak Kades ni. Ah, Pak Kades pakai batiak, belum makan leh, dah. Yo, sedang di kantua tu. Oh, di kantua. Ba, kaba kawan ni sisa. Di rumah balik sa. Kalau bah, saya. Lah makan nak? Ada surau. Surau. Di mana tu, Kak? Alhamdulillah, baduo. Eh, tagih lah pada ya? Iyo, Pak, kan. Iyo, kalau di kampuang tu, Pak, gitu ya. Hari dingin tu hujan lah. Iyo, iyo. Hari hujan kok nak banyak buah ya, Kak? Ah. Lah ngopi, Pak, kawan ni, Kak? Ah, alun leh. Alun. Ah, tak kopi tu. Tak, kopi tak? Kopi duo tak? Teh, teh lamo, teh lah. Teh, teh. Ah, teh lamo nak kopi lah. Ah, teh lah. Teh duo tak? Ah, teh. Makasih banyak, teh. Kau minum, eh, dah? Lah minum, dah? Dah, lah minum. Lah minum. Lah. Sing aku, sedian tu, eh. Eh, lah minum. Lah minum. Lah minum. Lah minum. Ah, jadi ko kawan ah. Jadi Utiah ko, inyo dipecat dari karajo di bengke. Ah, jadi kebetulan inyo tamanuang di tapi jalan nampak dek ambo. Ah, ambo imbau nyo, ambo suruah di kadai ko. Kebetulan ambo kena jo kawan, dan kawan dakek jo kawan. Iya, iya. Ambo telepon kawan, kebetulan kawan dah sedang di kampuang lo. Betul, iya. Ah, jadi kebetulan ni sado eh ko. Iyo. Namo buat filem, oh, barang kebetulan. Ini tidak. Nah. Ayo. Jangan lupa subscribe. Ah, jangan lupa subscribe tu. Sampai. Iyo, iyo. Jadi ya kawan. Nan Utiah ko nio bakarajo. Apa solusi dek kawan? Ado solusi dek kawan tu. Karajo. Kalau karajo, oh. Ado tu ya. Ado. Ah, lah lamo ini. Mulai 27. Lah kareh dagiang nak. Iyo, iyo. Iyo, kalau basusungguah namo dek rantau ko. Ko dapek ni yo, kalau babuih ko yo pagi lah jago. Ame jan dulu lo buih jago pado awak. Iyo, iyo. Yo, rajin lah ni, kalau tingga rumah buih ko. Kalau nampak laman kumuah jago pado awak. Nampak piriang kumuah cuci pado awak. Iyo, Pak. Ha, jan piriang awak buih lah nan cuci. Dilangkang kapalo tu jo piriang tu. Ha, kan banyak tu model tu, iyo, tak? Iyo, betul tu. Macam jaleh kini yo, Pak. Soalnyo kalau ndak apo, betul tu. Namo dek rantau tu kalau nio sukses, Pak, yo Pai-pai anu, picik talingo tu. Ha, picik talingo tu jadi tangan kecek urang. Ha, sanang, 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 ado kan sanang tu. Kalau urang sukses tu, pastinyo harus berusaha, giat. Ha, jan pamaleh-maleh. Nan ciek lai, nah, kok ado barang urang tetap jan ambiak, nan punyo awak je ambiak. Ha, rajin-rajin sumbayang, sumbayang jan tingga. Ha, itu guno awak nanti di akhirat je tu. Nah, kalau nak sumbayang, nak sumbayang, rajin, nah, insya Allah, lansa lah. Insya Allah, badai-badai urang tu lah, Wak. Nah, apa, kan, ni nak nio tidak pulang kan motor. Nah, ini, ah, tu, tu. Walaupun motor rental lah di bandara, ya. Ah, kan model tu, penting motor, motor ulang, penting motor pulang. Nah, rajin lah. Insya Allah. Insya Allah bisa jadi. Ah, jadi, Tia. Oh, dek kawan ambo ko, eh. Ah, jadi, nampak eh, lai tertarik Tia dijadikan karyawan, eh. Jadi, ah, jadi kini kitiang ado Tia. Dek Tia dek pai ka marantau bisuak, pai samo kawan ambo ko. Tolong hati-hati, tolong jago namo ambo. Sudah tu, bahati-hati bakarajo, jan bakarajo di rantau tu, jan samo lo karajo di kampuang. Ah, jadi kalau karajo di rantau tu, yo, tangan ringan. Nah. Bahu mamikua, Pak. Ah, bahu mamikua. Awak batangguang jawab sinan. Ah, lah, sudah tu, setel onjak-onjak urang tu jadi diikuik mana. Ah, kadang awak di rantau, kadang tabawa arus awak deh di rantau tu. Ah, jadi awak di kampuang cukuik pai ka rantau, cukuik tujuan awak adalah sukses, bakarajo tekun. Nah, di tangah tu Tia tu. Nah. Jadi bilo pai, Pak? Ah, pai tu tanyo ka kawan ambo, bilo kawan ambo ko, anu, baliak ka rantau. Jadi, beko, kawan, ambo suruahnyo Tia ko pai ka rumahnyo dulu, minta izin ka keluarganyo dulu. Ah, izin keluarga. Sudah tu, baru barangkek samo kawan ambo. Buliah, Tia tu? Dari Kades. Jadi, dah buliah awak bakarajo? Karajo sakali. Ko cari lah tu. Training rumah tu. Langsuang karajo je mah tu. Iyo. Apo kapandaian? Jadi. Nah, itu dah cari lo apo nan ka cocok. Karajo je manga namo karajo nak jaleh je. Kok pandai kuduang palo? Kuduang palo? Apo Game Boy? Iyo, pandai. Bebek shop namonyo kini nak? Iyo. Ah, jadi ambo doh tu. Aduh, nah. Jadi, Tia ko lah ado kapandaian sana. Dulu lai mangkeh ambuik, apo, siang dulu biaso. Oh, iyo, iyo, iyo. Lai, jadi lai ka bengke, eh. Tibo bengke kan dipecat. Pecat. Yo, biaso mawai guntiang, bawai kuciang girih tu masuak. Ah, pecat, pecat, pecat. Iyo. Nah, kini ado anu lah samo kawan ambo ko, kok bapangke bisuak, kok tukang pangke bisuak, kok baa bisuak, baa ka caro we lah. Jadi, buliah awak izin ka awak pulang? Ah, buliah, buliah, buliah. Izin kalau, makasih, Pak Kades. Pak. Misi dulu, Pak. Kama? Tak izin. Oh, pulang. Mati dia. Aden jadi anak ko mantan atlet. Lelari aden. Aduh, muah basimbu juo aia, sagalo macam. Agak sakik juo, surang. Kau nak jan dibuek den. Tele, jan dibuek den kalau ndak nio. Kau nak aden ni ditokok, sagalo macam salah aja deh. Main lamo ni. Dek mati lah, nan jaleh pulang ni. Makan, siap lagi makan. Sakali lagi makan. Paralu makan tu tamu. Ai, lah tibo dulu ni. Ya, ti lah. Sajauah tu lah jadi kan atlet dari London, dari Amerika, Olimpiade, namanya ikut ni, ikut sajo. Lah kanyang ko, buek alih. Gadok leh. Betul, Bang. Salam. Nah, tu lah. Ya. Ko dia aman paja ko. Bao karuang, eh. Di lai karuang, apo urang ati ko, eh? Lain tu model gaya, eh. Curiga jo raso, eh. Lai ka lamo paja ko di rantau ko. Jadi rantau? Jadi, Bang. Minta satu dah. Lah minta izin bana ka Ngai Kabak? Alah, izin tadi kayak setuju ya, sini, Bang. Di mana? Di mana? Rumah lah setuju lo. Nah. Setuju. Dia lah nangih ningga deh. Ya. Kalau ko tu 2 hari marantau ka tanah tu, bini ko, anak di rumah, lah, tiba-tiba nah kan? Alah. Baiklah. Ko bagian nomor HP, beko dijapuik dek Uda tu, beko di terminal ko. Ah, bagian nomor HP, beko tingga pai ka terminal, beko lah tunggu, beko tingga telepon Uda tu. Kok salin mau HP, Bang? Ah, beko, ayo salin. Ah, salin. Ko HP? Oke, Bang. Dia HP, Bang. HP, senang. Ah, ko HP Uda tu. Lah, Bang. Ah, telepon beko deh, lah tibo di terminal tu, telepon beko tu. Ah, beko tu, dijapuik beko tu. Sabuik dari apak. Sabuik namo apak tu. Ah, sabuik namo apak ko. Ko, nyo lah bajanjian kito tu, telepon deh. Lah buliah pai, Bang. Ah, lah, hati-hati jalan. Ah, ko, mudah-mudahan berhasil, sukses, eh. Iya, Bang. Ah. All that scratching is making me itch. Ma lai ayah den ti? Ibo lo nak, walaupun arah wana tu nyo gaek, Wak. Cari aja. Cek, cek. Ma lai deh. Ado nan pun arah tu, nak ado kadang-kadang lai tibo je. Nyo tu main begang aja lah. Stek begang, stek sak begang. Salah iko ini itu. Yo, tapi den penasaran nan kama ni. Kok mati kayak den tu sia lah. Tu nado ayah den dah. Almarhum lo ya. Ha, tuanya. Ya. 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 Ayolah, takut. Ya, jago lah. Sampai mado banyak gigi lah, lah nyuik saya. Oi, jan bagulah ajo, Lek. Ya. Jago lah, jan buek cameh. Yo, ayah tu magiak-giak. Saketek kanai lah dangkang tu, yo lah lari, wak. Cubo lah elok nak lari ge, wak, ro. Nak masalah ge, ro, tu, ro. Gampang persoalan ni, tapi kanai lari, wak, lakak. Tu kok lari, wak. Jago lah, ya. Ya. No, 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 no. Anak bangkai, ang ludah den. Anak durako ang. Yo anak alah dapek den ko. Nini, wah. Dah lamo tibo? Lah. Wah, iyo. Halo, salam lah. Eh, awak ni usah lah, yo. Oh, iyo, yo. Ah, kama aja Mi salamo ko. Iyo, dari Yuang Galon episode 1, episode 2, 3, kini nampak awak muncul. Eh, baa Pi, Mi tu sibuk pai ka kuliah, karajo, untuk masa depan Mimi jo anak Mimi lah nanti. Ah, ndak model tu doh. Ah, Pi, buek lagi lah, deh. Ah, jadi. Bisa mesra awak tu. Oh, iya. Awak malu-malu, ambo pakai aia tu lah. Iya, agak-agak bawang lah sih. Ah, tu. Ah, ibu en, teh ko, ah. Ko gulo eh, ko banyak ko. Manih. Bini awak kan manih tu. Kalau buek lo ko, talalu amba ko, paik tu eh kan. Tu paik lo ini lah. Eh, dari ma tadi? Dari rumah, Pak. Tu, manunggu sia? Uda yang galon, Pak. Uda yang galon? Kok, oh, calon minantu jadi boy ko? Iyo, Pak. Ah, nak itu lo, sajo Eli. Danga deh, pamaleh, palawan. Ko gara Cilalek gadang gara-gara inyo. Dulu ketek dikutuak dek Tuan. Dewan malalawannyo lah pindah ka Cilalek ko. Awak ni juda tu, Pak. Nan salah, nak model lah. Entah nomor, nomor anu lah. Awak ndak pakai anu, Pak. Ndak iko ya pakai ya? Ndak doh, Pak. Namo ara? Awak biar awak setia jo dah kalau, Pak. Ayah den ko baas bana ko. Bini den diambiak. Bini den ciek tu dah. Setek dah, iyo tambah setek deh.